Anke Raising Bey chethanji pusi ning hanglo. Sitame la neliphan abangke pine la ne sarti kave pensi sita la nangtum nanglitum ke pherangke along sitame nangchoningrilo. Sitame la neli keklem kedam pen sitame kosto lason neli chethekpon longlo. Sita la ako la hem rit pu sita nanglitum athekpon longlo jo. Sita ako la kedam kevang anta itum kosto ako lapen. Neli men ke Martha Tissopi pu. O pachini si neli ning kehanglo. Tame jo la nelitum hem rit kave laheihui vang aphan kerap pine ne kethek nelitum ta kethekpon longsi nelitum aphan ta nangrapji ma pusi nelitum nangchoningridun iklo. Lasi EM sir ta nangrappon ikvek tha pusi nelitum ahim pen sitame choningri ikponlo. Neli ta non het jongsi neli ta bihek pensi kaveponlo pusi pu sitame neli ta chini kedetlo he labang mote. Penang an abosor kedo iklo. I kethekpon iklong ke. Sitame majok ta nangrappon ik abang avelang nelitum aphan ke.